Kiganiro amakuru acahari mu mwanya turinjira muri kane, ariko na kiki nitwo kwirengagiza igitsindo uno Murundi abandanya yerekana yuko ari umwe dushobora kumwitega ko byinshi mu ntamba mu rugamba. Yusufu Nyange muri huitième de finale ya Coupe de France yaraye yerekanye yuko aracyari uyu wa Yusufu Nyange twagiye turabona hariya muri za Galatasaray hose, hariya mu gihugu ca Turkiya aho yagiye araca. Burya yaciye muri Istanbul Basaksehir, Mrantunga, n'ahandi yagiye araca ibitsindo by'umwotsi. Igitsindo yari yatsinze rero nko ku metero 30 c'ishuti y'akaga, umunyegoli ntiyatashoboye kubona aho umupira waciye. Tuvuge ko ni Nyange n'ubundi nk'uko twako turabivuga inbox, ni Nyange twari duherutse kubona mu bitsindo, ariko yaraye yerekanye yuko aracarimwo. Shuti nk'ijya si bya bose. Si bya bose. Ikintu ca nyeretse ni Nyange muri minsi asigaye ari umuntu yizewe mwiza, ni umuntu kabisa ubona yuko ari ni umuntu ngenderwa ko niwe bibona ko ari uruti rw'umugongo. Uri kuraba Nice ejo bundi mwarabonye n'akavideo kigiye guca ku mbuga ngurukanabumenyi, ubona yuko babaza abakinnyi bakomeye bati le joueur préféré, umukinnyi akundwa cyane na coach, baravuga ati ni Yusuf Nyange. Si kubera ico, ni kubera ari umwe ashobora gukinira mu bibanza bitandukanye. Harimo abakinnyi bakomeye abatere mu mufi bose barimwo, n'abandi bakomeye, ukabona yuko twoshobora kuvuga abo, ariko Nyange n'umuntu kabisa yabafise bumva ko batekanye. Ni bimwe twumva mu myaka yahera kuri ba Claude Makelele muri Real Madrid, kuri ba Michael Essien muri Chelsea, ukabona ba Ngolo Kante nyene muri za Chelsea nyene, ari abantu kabisa ruti rw'umugongo, badahari haba hari ikibazo. Rero ikintu cabaye ku munsi w'ejo, Nyange uretse kuriya kuntu abakina nk'umudefensif, hari igihe abakinyi nk'abo usanga kenshi bafise ibitsindo bike. Uravye aba milieu défensif ni bake usanga bafise ibitsindo vyinshi. Uravye n'aba twabona ba Busquets, ukabona n'abandi aho wasanga ata bitsindo vyinshi baba bafise, ariko kijya ceretse Nyange yuko ashobora kwigira icizere kavuga ati jewe comme hariho novuga yuko amametero ntashobora gushikako kumbura umudefensif ashobora ati jewe sinshobora kuja kurwanira imipira hariya muri stade de réparation yindi adverse, ariko hari ahantu coach ashobora kuvuga ati wowe ndagukeneye kutarenga aha, ariko vyabonetse yuko ashobora association n'abandi canke akavuga ati pourquoi pas notre shuti à 40 mètres. Ubona bijya ntiyagize ni shuti y'ubumara yakuvugije abantu benshi, iragenda irinjira. Rero kiye yagize icizere nejo canke hirya y'ejo azovuga ati ndose huguruye kidogo. Ni ibi two turabona kuri Tchouameni. Tchouameni muri Real Madrid yatangwa atari umuntu ashobora kuvuga ngo yotsinda, ariko atanga kubona ko nosha kuti shuti ikinjira. Uno munsi Tchouameni aronse gaturu gatoya arakubita ishuti kandi hari izinjira. Rero ndibaza yuko kuri Nyange nawe ibi yagize akubita ishuti kabisa ikinjira, ejo canke hirya y'ejo muzobona Nyange aronse converti gatoyi atazogira ubwoba ngo akubite ishuti. Ive ikibazo nico nyene, ni Nyange twabonye yatangwa muri Nice ngo arafise akantu ko kutiyemera, aho imipira yose kujya yatanta cyane nkano ngaha akino muri Aigle Noir yari umuntu ubona neza yuko aronse yigeze kuba ari parmi mu bakinyi bari kijya époque ya Jocelyn bifuza batwara ibikombe byose, yari parmi abakinyi batsinda cyane, ariko aho yagiye araca hariya muri Turkiya aratsinda cyane naho nyene, ariko ageze mu Bufaransa hari uburyo, sinzi ko peut-être ko yari akiri mushasha ajya mu mugwi mushasha, hari uburyo ntiyatanta cyane amahirwe yiwe yo kuraba yuko ashobora gutera amuhigo, kuko n'umwe mu bakinyi je ku ruhande rwanje nzi neza yuko ateye kabisa adawushije cadre atera ibitsindo byo kwica umuntu. Tuvuge yuko yatangiye kumenyerana na bagenzi, yatangiye kugira iyo confiance muri we ati ndose akanya, nkuko Kiki yarabivuze ati ndose umuryango ndashobora gutera, ibyabaye ku munsi we. Rero bigeze ngaho jewe ubwo muri ko murabivuga biba bitangwa kuntera amakenga nanje. Nyange nk'uko mwabivuze Kiki ni umukinnyi yakiri muri Primus League yaratsinda, ubwo faut voir yatsinda arihe. Kenshi Aigle Noir hari igihe yakina yigiye imbere. Nyange n'umuntu ashobora gukina gushika kuri nimero 10, siko bimeze? Ariko kuri nimero 10 muri Aigle Noir yaraproduza ibitsindo. Hanyuma Dorcas Messi niwe yigeze kuvuga ijambo ngo ni kenshi nsinda ibitsindo nka bitatu ntakinye neza, abantu ntibabone ko ntakinye neza kubera ko natsinze. Ati hariyo n'igihe jewe ntaha ndyohewe cyane, nkumva nakinye neza cyane kandi ntatsinze. Kandi ntatsinze. Jewe nkumva n'iyi match kabisa nakinye kandi ntatsinze. Nyange, urumva ntituri bukureho impamvu mubona ibi byose turiko turabivuga ku kiki football. Définition ya football ni igitsindo. Iyo hinjiye igitsindo muri football, c'est que les objectifs ziri atteint, siko? Ariko dusubiye nyuma tukaba abasesanguzi neza, Nyange ntituri buze kumushyira ko uwo muzigo w'iki wo kuvuga ngo atsinde. Ikimugumije mu kibuga muri nisi, ikimuha amanota, igituma buri ndwi yose umumenyereza ashobora kumuhayagiza, nuko yatsinze kuva agishitseyo. Ahubwo ni kubera iki? Kubera yakinye rôle yiwe. Burya bakubwira ko wewe niwe wabivuze neza, umumenyereza impamvu yakubwiye ngo niwe mukinyi we yari préféré. Dorcas, abamenyereza bakunda abakinyi beza, muga barakunda abakinyi bari bafise ico biyita discipline tactique, ni ukuvuga kubahiriza amabwirizwa y'umumenyereza. Umumenyereza gusa. Et surtout hariya umumenyereza atakaje discipline tactique y'umukinyi we wo hagati, biba bipfuye. Ikintu rero navuze, ntaho mutangwa kuvuga uko, niyo makenga ntanguye kugira, Dorcas. Ku isi y'umukinyi wo mu mwanya wa Nyange canke umudefanseri atsinze igitsindo, uriya nk'uno munsi benshi bamukeje, bamwanditse ko ibintu byinshi kurusha uko twahora tubikora yanagize performance nziza. Kubera ikintu igitsindo n'igitsindo nyene kigira valeur y'igitsindo. Nuko urazi ingaruka mbi ya biriya bintu par rapport y'umwanya akinamwo, Dorcas, abakinyi benshi hari igihe baca batangwa kuryoherwa n'igitsindo, urumva bagatangura kuryoherwa n'igitsindo. Akibagirwa Kandi gutakaza. igitsindo mu kukirondera, ntukirondera muri wa mwanya wawe umukinamwo, ukironderera ahubwo mu kuguta utera uja imbere. Ndafise amakenga yuko Nyange hamwe yoryoherwa n'igitsindo, ibi bintu ngira ngo babibonye. Alonzo, twarabonye Casemiro muri Madrid ntiyigera atsinda. Hari umuntu azi ibitsindo bya Casemiro muri Madrid? Ariko agiye muri Manchester twabonye atangura gutsinda kimwe, bibiri, bitatu. Kubera iki? Kuva abonye ko atangura kubitsinda, yatanguye kuryoherwa, siko kiki? Yatanguye kuryoherwa. Ariko turazi yuko akazi ka Casemiro muri Manchester United karasubiye inyuma. Ivyo bitsindo harageze igihe agatsinda umugabo Alonso, hari n'igihe yatsinda na double par match, agatsinda ibitsindo bibiri bikinjira kandi ari wavyitsindiye. Donc iyo umukinyi rero, ndafise amakenga, biramusaba kuba umunyabwenge cyane yo kuvuga ngo natsinze muga kariya si akazi kanje, ahubwo akazi kanje kangumiza mu kibuga, kampa amanota, gatuma n'umumenyereza yumva, gatuma nitwa ko ndi parmi les meilleurs joueurs ba Nice, si ugutsinda ibitsindo. Ntibivuze ngo niyakironka nka kiriya canke iriya tentative abona ko ishoboka ko ategerezwa gutera, agatanta iyo chance. Mugabo ndafise amakenga, naturellement abakinyi bakina muri uriya mwanya, iyo batangwa kuronka ibitsindo barakunda kuryoherwa kiki, ugasanga bariko barakina bata umwanya bategerezwa kuba barimwo. Ariko nyene n'ubundi ni igitsindo, ni byiza iyo statistique koko. Waba umudefanseri w'abande, mu ma statistiques baraza bakakubwira ati mu nkino 100 ya yatsinze igitsindo kimwe, yatanze pasi zibiri, the passe décisive zingana uko, izo interception ziza mu nyuma. Ivyo biharuro nibiki? Muga ku nyungu ya Nyange ni ukubandanya aba mwiza mu mwanya yahisemwo kuba akinamwo, c'est tout. Nuko rero.